Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di channel YouTube saya, Cah Bagus Mercedes Benz. Nah, pada kesempatan kali ini tadi habis ngoyot Saestu Trans Insomisna ya. Nah, yaitu pokoknya yang 02. Ini kita nyepot dulu ya. Ini jalanan arah pantai setelah perempatan lampu merah Galeri Wonosari ya, teman-teman. Sambil nungguin yang Basuri nanti ada Derena. Fani Jaya juga kayaknya belum lepas R03. Ya, simak terus keseruannya sampai selesai. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bentar, makan apa dok? Makan. Sangat sus. Blasem. Cari Blasem wis liwat. Wis toh. Ora mampir. Oh ini bentar lagi Derena berarti. Bentar lagi Derena. Habis ngesus kita. Belakangnya tuh. Oh iya. Lihat kan sih. Iya kan. Oh iya benar. Pak Muhadi Om. Pak Muhadi kan sehat. Yip, naik. Pesannya dari Gunung Mululia. Benar, Gunung Mululia.
Tompel yang biru ada basu. Stiker. Tompel yang biru ada basu juga. Iya, sebentar lagi. Oh, ulo. Yuk, Ya kan sangat banget lagi. apa itu? Oh, apa itu? Tes yuk. PNG. Oh, ini keren nih. Buat apa tuh? Keren banget. Zeppelin, Apa, anjir? Zeppelin, Zeppelin. Zeppelin SR.